a lian 10, a neu 20-na. Ahi zongin dawite na thu hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un a ci hi, ci. Khat vei hong sim lai ni. Ahi zongin dawite na thu hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un ci hi. Tuni tak a i gelh nop pen na lam thei hiam hi lo, tui na kigum ngei hiam hi lo, na lawp hiam, teci na pang thei hiam, la na sa thei hiam, bang pawlpi na hiam cihte hi masa loin, vantungah na min a kigelh ta hiam? A kigelh lam na tel nai hiam? Pawlkhat ten tua sih khit ciang kitel lo dia hi lo. Tawng khan khan lai uh. Nuntak sung mah a tel hi mai ve. Vantungah min kigelh pen nuntak sungah a kitelna mai ciangah a teltel la phuak. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak ci a, leitung nuntak sungah vanah a min kigelh lam tel lo mahmah i ci a la a phuak ahi ve. Hih lai sak mana kigelh ding lo, a kigelh khit takte sapal lecin a dan na khat hong om ding ahi ve. Tua ciang tuni a kigelh nop pen na lam thei hiam hi lo ahi ve. Na lam kawmkawm in khat vei kidong in. Kei lam ci le vantungah ka min a kigelh ta hiam? Ute naute, tun tak ciang maw, Pentecost te na hong zo mahmah in ah, pawlpi khempeuh ah worship om lohna pawlpi om lo ahi ve. Kilam ngeingai ahi ve. Ahi a khangno pawlkhat maw, tua a lamna pen vana min kigelhsak ahi ve. Tuni na lam kawmkawm mah in kidong aw, ute naute. Lamna tawh vana min kigelh hi leh kei ka pianthak ma zu hai khat tawh zan khat ai a lam zo pa ka hi ve. Ka lawmte hi, ka lawmpa hi mopawi ah zu hai khat tawh zan khat ai Y2K hong in a lam pa ka hi ve. Tua lamna tawh vana min kigelh ding hi leh, ute naute, zu hai khat tawh zong zan khat ai kilam zo lel. Tuni a kigelh nop pen na lam thei hiam hi lo. Na lam kawmkawm mah in nang si lecin na min vanah a kigelh nai hiam? Amen. Halleluiah. Na lamna pen vantung na hi nai lo ahi ve. Malaysia night club khawng en bo, lam cih taka lam uh ahi ve, club khawng ah. A piattana bang, lamna tawh vana min kigelh hi lo in, vana min kigelh lam a telte lam hi zaw. Lamna tawh vangam kitung ding, ka late tung ding ei sam maw. Ka la ka in vo, ka ka dan li vei nga vei lamna mai, tua teng tua sau hi lele. Ei sang nak len zaw ding hi ve. A piattana bang, vantung a lamna tawh kitung thei lo ahi ve. Pumlawp tawh kingah lo. Tua ciang tuni a kigelh nop pen bang, na lam thei hiam hi lo. Na piangthak nai hiam thupi lo. Nidang lai-a 2005 ciang ciang lai khawng, piangthak ten piangthak ing ci, a thak lo ten piangthak keng ci ngam ek ahi ve. Tun ciang a thak tawh a thak lo tawh na piangthak hiam he hi pong. Zomite a piattana bang, khamangthang ut nawn lo pong maw. Nang mahmah khamangthang na hih lam kilem khan lo. Ken na huai sai ngei tua. Kampi bek tawh piangthak. Piangthak kei tawh ci leng bang pawl tai sawm e. Siate khawng in min leng a nunga na tawh bang aw, nang na dan man kei bek ci leng. Pawl pan a tai ding a, Zomite a kingap mahmah pawlkhat om ahi. Na piangthak nai hiam tuate thupi masa lo hi. Vantungah na min a kigelh nai hiam? Amen. Papi khat in a mangmu ci ahi ve, vantung a tun leh khan khat om in a, hih pen na mipihte tunna hi ci. Aw, ka Zo mipihte tunna hi takin en ni ngei ci a, a en leh kuamah tung lo. Laika khat om bang ci peuhmah leh kuamah tung lo ci, laika a lem leh muk bekbek tung ci maw. Topa, ka Zo mipihte bang hang a muk bek tung hiam vanah a ci leh, na Zo mipihte maw a muk bek piangthak ci. Vaisah mahmah. Muk bek khong van khong tung lenglang nin maw tawh. Na piangthak nai hiam tua hong hi lo te naute. Nang tu laitak vanah na min a kigelh nai hiam? Tui na kiphum nai hiam? Thupi kei, kei lo maw, Jesu na gelh hiam? Vanah min kigelh lo hiam? Tui na kiphum kei. Tua ciang tui phum nai ka nuntakna hong khel lo. Tui phum sungah kum 18 bilbel a nungta pa ka hi ve. Kum 18 cing ka ka hih ciangah kum cin mana kiphum suk pong maw. Ka lawmten kingap lo ta, kituiphum mai ni ci bang hang, siapan heaven a ngah kum ahih cianga a kilawmsak theihna khawng lawmteng lo science na piak. Kei ka kum cing ta, ka kituiphum lo ding pen ken kilawmsa lo ka hih cianga kei zong kiphum le ngai ve ci, lumui a ya kiphum. Tui ka kiphum lua le tua kha pen January kha vot lua mahmah ahih cianga ka lawmteng guai i sung vot lua mahmah ina zuhang dawn ni ci maw. A bang dena tui kiphum zuhang dawn saisai ding zen an pau ci lai khol lo ci. Vot lua mahmah le pai ni pai ni ci bang hang. Vantung ah ka min kigelh le Jesu nei lo ka kituiphum ka hih cianga zu mah. Zu sai a tung ka dawn vua le dena tuiphum siapa zong hong lut hei hawi. Kimu lian a bang ci ci ta, a bang ci ci kidotdot kul maw. Ka zu hai tek uh len lian. A tawpna nuamsa lo ka hih ciang ua a vot mahmah ka zu pen deih taka mu dih dah. Sia ko coffee dawn ci kai. Siapa zong a thei lo kini. Oh, aiya, no coffee dawn na te ci mu sia. Jesu nei lo in na kituiphum hi. Vana min kigelh lo pen kituiphumna tam ding lian Zomite. Tunin na kituiphumna hiam hi lo, kei kituiphum kawmkawm in ka min vana a kigelhna hiam? Amen. Bang pawlpi na hiam ken sei hun sa lo. Na pawlpi in van hong tun lo ding. Malaysia gamah na muan penpen pawlpi khat tek om nai ve. Tua na pawlpi hihna tawh van hong kila lo ding. Ni khat ni ciang a gen bang hong pai kik ding ka om hi. Pengkulte ngai lua kisa in Topa Jesu in pengkul a vantung mite sawl a hong mut ding. Mi siangthote kila ding. Kuate kila ding? Tu laitaka Zomi innkuan na hihna tawh kila lo dingin, leitungah i pawlpi sayote kila lo ding, vantung tuuno laibupi sayote kila ding. Tua ciang tua tuuno laibupi sayote na ding a kigelh nai hiam? Amen. Sia Pum Nang in AG te a lam kawmkawm a hell pai ding ci. Lam in hell pai ding sai ve. Tua zong ken patau huai sai. Ye, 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 ye. Lam, lam, lam cin hell pai ci ai ve. Hi mah lo dia, lamna tawh van a kitung lo pi. Lam kawmkawm a hell kitung thei. Bang hang, van a min kigelh lo i ciang a. Tua ciang tua na pawlpi khawng maw, kisap thei pi nai kei lo, na omna pawlpi pan kei van a ka min a kigelh nai hiam? Halleluiah. Tua thu tel lo pawlpi khawng maw, kisap thei pi huai lo. A thupi pen bang, na omna pawlpi panin kei si leng van a ka min a kigelh nai hiam? Kisittel huai. Bang hang hiam ute naute, Mate a lian 7:21na ah bang ci? Kei kiangah Topa, Topa hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna ah lut kim lo ding uh a ci. A nuai bang ci lai? Tua ni ciangin amaute in kei kiangah, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam ci. Aw Jesu in tua ni ciang bang ci? Ken note ka hong thei ngei kei hi. Nangma min tawh, Jesu min, Jesu bang thoih lua kisa, Jesu min tawh thu hilh ci ciang, ko pastor te hong gen nai ve. Ko evangelist te hong gen nai ve. Jesu bang thei kei, Jesu min tawh evangelist sem, Jesu min tawh gospel pai, Jesu min tawh pawlpi kem. A yang Jesu in ken note hong thei ngei lo. A piatana tua hi ve. Pastor khempeuh zong vantung lo ding. Vantung a min kigelh pastor te bek tung ding hi. Tun ciang maw pastor khempeuh Pasian sathau ding hi nawn lo ahi ve. A beh a phung nih khawng zong om thei. Upate nih khawng zong om thei. Buaina ai tak ciang kilawmsak theihna khawng kilawm to zong om thei ahi ve. Tua ciang nangma min tawh thu hilh in a ci ciang Pasian nasemte hong gen. Ahi ding dan. Lomzangte Sia Lian Cin Mang mi 93. Gospel pai kawikawi ah amah tungtawna mi piangthak in tua a piangthakte a tuiphum mi 93 a phak khit takte vantungah a min kigelh lo lam tel pan ahi ve. amah bang Jesu bang thei lua, gospel pai, amah hanga mite piangthakin mi 93 bang tuiphum khin hi napi in, vanah a min a kigelh lo lam telsa ni. Kisik tel ni, ute naute. Na upa sepna khawng, na khangno makai sepna khawng, na gamlian makai sepna khawng, na Sunday school siama sepna, na makai sepna khawng tawh lungkim nai ken. Tua khawng maw, tei pian, ei kei le la sa thei pian, ei kei le kam cidam kei le ci a hong kipum zat dong hi thei hi. Tuni na dinmun panin khatvei na kingaihsut ding bang, kei vanah ka min a kigelh nai hiam? Siapa zong kum 13 a tuiphum khit takteh a pianthak lo lam, vantungah a min kigelh lo lam tel ahih leh, ei teng aw, Lai Siangtho sim vetvet lo, thungen ngei vet lo mate, nak kigelh lo lai dia hi ve. Tua ciang Topa, Topa ci mi khempeuh vantung ki-ukna lut lo ding lo, lut bel lo ding, lut kim lo ding. Tua ciang kuate tung ding? Pawlpi khat a om, i nek an kibang, i dawntui kibang, i sakla kibang, i thunget kibang. A lian kuate vantung ding? Vana min kigelhte bek ahi ve. Nangma min tawh bawl hawlkhiat, nangma min tawh na lamdang bawl ung. Jesu bang thei kei, Jesu min tawh na hoih tampi sem. Tulai hi le bang, Jesu min tawh cimawhte huh ziahziah, mizawng daipamte huh ziahziah, sitbi sawng deuh khate pawlpi min tawh huh. Na hoih tampi sem, a lian Jesu amaute thei lo, tua hi ve. Nang Pasian na thei hoih lua, lam phat, Lai Siangtho sim, thu ngen, nang Pasian thei nai ve. A lian Jesu amaute thei lo, nang hong thei ta hia? Tapidaw veve, Jesu i thei tapidaw le Jesu i thei lo om ai ve. Kuate Jesu in thei hiam cih leh vantung innkuan Lai Siangtho a min pate bek ai ve Jesu thei. Nangma min tawh bawl hawlkhiat, nangma min tawh na lamdang bawl ung. Ken note hong thei ngei keng. En Pasian i theih sang Pasian in ei hong theih ding thupi zaw lai. Mate 24na khawng en ve vua. Ka hun nai ciang gam khat le gam khat kido ding, galpi tung ziahziah ding, kialpi tung ding, natna tuamtuam hong bawl ding, a tawpna bang ci, itna kiam ding a ci ta le. Hih kong gen zauhzauh teng a piang lo khat zong om nawn lo pi. Leitung sia, gam khat le gam khat kido, tun mipilte a lau mahmah ai ve. Tua Russia le Ukraine pen galpi thumna kipatna hong hi kha ding mi ca ki-um maw. Leitung pen a kang a hi tak thau bang le kek sau. Hih pen na zak ciangin ah, a dangdang gen kul kei, nidangin ah thu gentehna khawng gamdang ah khawng kawm kul, tun kawm kul nawn lo i gam ah. Nitak nai 4 nai 5 hi nak la kuamah kipusuak ngam nawn lo hi zen ai ve. Gal tung ziahziah, nidang a video a ette pen a tuak taktak hi ta ai ve. Hi ta ai tuak tak ciang maw lamdang lo. Guai gam hoih nading a zong thu bei len mah ni a yang lamdang lo kei. Jesu gen kholsa. Hihte na tuak ciang maw, na phawk ding thu bang, ei innkuan khamangthang bangzah om lai. I pawlpi ah khamangthang bangzah om lai. I minam ah khamangthang bangzah om lai. Tua tawh i buai ding hi ta. Bang hang? Jesu gente a ban a ban a hong tung ta hi tak ciang a, i innkuan kisiptel ni. Amen. Khon sa tak ei nidang tawh kibang nawn lo. A koi ci dan a le ci ken. Jesu gensa thu a tangtung hi. Na teel ding ah a sawt loin mopipa hong pai ta ding hi. Tua ni tak ciangin pawlpi kimin vantung ah i min a kim khin hiam? I innkuan kimin vantung ah i min a kim khin hiam? Ute naute, tua kisittel huai sa hi. Gam khat le gam khat kido ziahziah ta. A dangdang gen nawn dah ni ei, tun gam khat le gam khat ci kei aw, gam sung khat ah gam mi khat le khat kido hun hi ta hi ve. Nihna bang, kialpi tung ding. Tua kial pen maw, an le tui duhna bek kialsak kei aw, Pasian thu mahmah duhna kial hi ding. Kikhawm nuam mahmah, Topa thu za nuam mahmah. Siate a tup a maina kithei lo, hua lam a galtai. Pawlpi mite a tuam a pai a galtai. Pasian thu a zak nop mahmah hua kiza thei nawn lo. Nidang ciangin ah Pasian thu duhna kialpi a tung ding dan tun i gam ah maw, khamangthang na vei veve sem mengmeng un aw. Tawm khat hun om lai. I gam ah maw, crusade na bawl le bang, budget om, speaker om, a kisep theih lohna, se thum suah se ni hi ta hi. Kha mangthangte a ding sep nop mahmah hang maw, i sep theih lohna mun om ta hi i gam ah. I gam ah om ta, mailam ciang maw, Pasian thu i zak nop mahmah hang, a kizak thei nawn lo un, na kihawm nawn kei lo kici hun om lai ding hi. Hih thute lei mai tak ciang ute naute, lamdang tak ei, leitung sia tak ei cici ken. Aw, Jesu gente a ban a ban in hong tung ahih manin, ei innkuan kua teng kha mangthang om lai cih tawh kisik tel lo in Zomite tawh kan thuak ding a ta hi.